dilanjutkan dengan tanya jawab. Na watée sijeuem teuk. Baik, kita semuanya, sekarang kita masuk pertanyaan yang bisa disampaikan melalui via SMS. Buat rekan semua yang ada di rumah ataupun yang bisa mendengarkan Radio Meuteurae FM. Tibanya saatnya kita membacakan beberapa pertanyaan yang telah masuk melalui nomor handphone 085260955663. Pertanyaan yang pertama, mohon penjelasan dari Abu, bagaimana cara kita memahami sifat qiyamuhu binafsih? Bagaimana cara kita memahami sifat qiyamuhu binafsih? Padahal Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan malaikat dan kepada malaikat tersebut memberikan tugasnya masing-masing. Inti pertanyaannya, apakah Allah tidak mampu mengerjakan sendiri? Yang kedua, mohon penjelasan dari Abu, hukum memilih pemimpin yang pro kepada Wahabi. Hukum memilih pemimpin yang pro kepada Wahabi. Pertanyaan yang ketiga, berdasarkan hadis, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih." Yang jadi pertanyaannya, apakah Pak Geuchik ataupun kepala desa termasuk dalam hadis pemimpin yang tersebut di atas? Dan apakah Pak Geuchik ataupun kepala desa ikut berdosa terhadap dosa yang dilakukan oleh masyarakatnya? Terima kasih Abu, mohon penjelasan. Terima kasih. Di antara sifat yang wajib pada Allah, qiyamuhu bi nafsih, berdirinya Allah dengan sendirinya. Nyan terjemah qiyamuhu bi nafsih, berdirinya Allah dengan sendirinya, terjemah. Pentafsiran jih, Allah hana meuhajat kepada selain Allah. Timbul pertanyaan, Jibril nyang mé wahyu kepada Muhammad, keupeue cit kon han geusampaikan keu droe laju? Malaikat 10 mantong, keu tugas maséng-maséng, kon han geupeubuet keu droe. Allah kon han sanggob geupeubuet keu droe. Teutapi kareuna Allah ureuëng rayeuk, geuyue bak ureuëng nyang ubit untuk peubuet buet nyan. Beda tipis keunan keu inoe. Na kan? Beda tipis. Bak yue bak ureuëng laén saban ngon ureuëng rayeuk bak geutanyoe. Geutanyoe rayeuk kon na tayue bak ureuëng ubit. Allah geumeuyue cit. Beda bacut sagai, tapi bacut nyan jeuet keu buet. Yue Allah bak ureuëng laén kon han sanggob geukeureujakan keudroe. Sanggob. Keudali meujan-jan hana geuyue lagée hadis kudusi, langsung dari Allah kepada Nabi. Meunyoe ureuëng geutanyoe nyang ka rayeuk geumeuyue bak ureuëng ubit kareuna han ék geukeureuja keudroe. Nyan kheueh beda, beda tipis. Deungon na geupakée malaikat tarék nyawöng, malaikat mé ujeuen dan sebagainya, hana menunjuki kepada leumah Allah Taala. Allah teutap kuasa, Allah teutap teuga, kareuna geuyue kon han ék geupeubuet keudroe, teutapi kareuna gobnyan ureuëng rayeuk nyang layak geuyue bak ureuëng ubeuet. Nyang keudua, peue huköm piléh peumimpin Wahabi? Pro, kon Wahabi, pro. Beutaturi Wahabi lé barô jeuet tapeugah huköm. Karena syarat untuk sidroe peumimpin hana habéh jeuet lôn. Di antara laén laki-laki, merdeka, seulamat anggota, bék buta dan sebagainya, Islam. Meunyoe nyang han sép syarat, lagée geutanyoe jameun ka na ureuëng buta ka lheueh mat nanggroe geutanyoe, Teungku Do, inong pudoi, ka lheueh cit, ka nyan. Meunyoe han sép syarat lagée ureuëng buta dan inong pudoi, ureuëng piléh beurdosa. Uroe jih peue ka piléh langsong peue gohlom watée nyan? Gohlom. Piléh langsong SBY. Ureuëng piléh beurdosa, soe-soe nyang duek bak MPR. Dosa ureuëng nyan. Seuteulah dipiléh, ka ilantik, wajéb taat. Nyan. Ka gura? Kan ata lôn, bék meudaleh keu lôn tu. Lam kitab meunan geutuléh. Peumimpin nyang han sép syarat apabila dipiléh, ureuëng piléh meudosa. Seuteulah dipiléh, dilantik, wajéb taat. Teutapi ada garis. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Tidak wajib taat terhadap makhluk jikalau perintahnya itu maksiat terhadap Allah. Hai ka lheueh ilantik, yue jak geutanyoe u blang, yue peugleh lueng. Desya meunyoe hana tajak, bék peugah peue peurintah lôn ureuëng buta. Peue peurintah kamoe ureuëng inong. Hanjeuet nyan. Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri. Taat Allah, taat Rasul. Nyoe hana piléh, karena ati'u, ati'u geuulang. Nyan saban Allah dan Rasul hana payah piléh peue geuyue, peue mantong geuyue. Tapi wa ulil amri hana geukheun ati'u lé geuatah mantong. Nyan taat ulil amri, taat kepada pemerintah hana sabe taat Allah dan Rasul. Meunyoe hana maksiat keu Allah baru jeuet. Hai jujak limeuh lôn ka hana maksiat, nyan hana tajak dosa. Teutapi meunyoe nyang dipiléh nyan kafir, lagée Ahok, ureuëng piléh dosa, ulôn, ureuëng lantik dosa dan seuteulah dilantik hana wajéb taat. Nyan garéh nyang ka na. Ureuëng pro Wahabi hana geupeugah lam kitab, dah jeuet tapeugah inoe. Jadi peugah ata nyang na lam kitab bunoe. Cuma perlu takaji siapa itu Wahabi. Meunyoe dalam sejarah Wahabi nyan kheueh ureuëng nyang poh ureuëng Islam pada awal gerakan Wahabi di Arab Saudi. Arab Saudi nyan awai Ahlussunnah wal Jamaah di bawah kepemimpinan Syarif, para habaib. Dipoh lé Muhammad bin Abdul Wahhab, dimatlah kerajaan sehingga dibalik Saudi, ya, Saudi nyan kheueh nan pemimpin nyang Wahabi. Awai gét nanggroe nyan jinoe ka mubalik. Berarti meunyoe pemimpin nyang pro Wahabi tapiléh akan diba nanggroe geutanyoe pro, lagée Wahabi. Pemimpin pro Wahabi meunyoe tapiléh akan dimé nanggroe geutanyoe keu arah kewahabian enteuk. Beurubah. Beurubah enteuk lagée nyang ka beurubah di Arab Saudi. Hanjeuet jak bak kubur. Nyan awaknyan teungoh program pinah kubu Nabi. Ipinah bacut-bacut. Nyan karu ban saboh donya hana ijeuet lom. Hanjeuet jak ziarah kubur. Hanjeuet peue-peue nyang hanjeuet bak awaknyan singoh. Meunyoe tujuan awaknyan untuk direuleuh agama, berarti tapiléh tanyoe peumimpin nyang reuloh agama. Reuloh jih hana langsong, bacut-bacut. Tapi hana tathèe. Ubeuet beuet lôn uroe jih, watèe phon datang peumbaharuan nyang dimè lé awaknyan, meunyoe na hana baca kunut sagai bak seumayang. Traweh lapan, hanjeuet talkin manyét. Óh dudoe ka ipeuék bacut, hana baca bismillah bak surat. Hana masalah lom nyan. Óh dudoe ka ipeuék bacut teuk hana baca bismillah bak Fatihah, nyan baru. Karena bismillah bak Fatihah salah satu daripada ayat Fatihah. Lheueh nyan ka ipeuék lom, meunyoe seumayang beurjamaah hana payah kheun Fatihah tanyoe likot. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u. Ka lheueh tadeungoe Teungku Imum baca bunoe hana wajéb baca lom. Nyan ban akai Wahabi bék hana neutu'oh. Meunyoe hana licik geutanyoe, hana tateupeue agama nyoe ka direuloh. Sangat licik. Berarti piléh peumimpin nyang pro Wahabi, piléh ureuëng reuloh agama. Peue lom, kullukum ra'in. Keunong bak geuchik. Mandum geutanyoe ra'in, sikureueng-kureueng ra'in untuk diri sendiri. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Hana tameukawen, hana sapeue, droe teuh hana. Na mas'ulun an ra'iyatih, jaroe rakyat. Karena na raja geutanyoe até. Até nyang atô, até raja, jaroe rakyat, aki rakyat, mata rakyat, punyueng rakyat, mas'ulun an ra'iyatih. Geutanyoe akan ditanya uroe akhirat teuntang rakyat geutanyoe. Meunyoe ubeuet keurajeuen diri sagai nyang takeurajeuen, ubeuet peurtanyaan. Rayeuk bacut geuchik, rayeuk tanggong jaweueb. Ka rayeuk lom mukim, camat, dan seterusnya keu presiden keudeh. Mandum mas'ulun an ra'iyatih. Maka, jaga droe ilée phon, ka jeuet keu geuchik, jaga rakyat gampông, ka jeuet keu mukim, jaga rakyat keumukiman, ka jeuet keu camat, jaga rakyat kecamatan dan seterusnya. Meunyoe geutanyoe bék mas'ulun an ra'iyatih. Meunyoe hana, tanggong jaweueb geutanyoe singoh di hadapan Allah teuntang rakyat geutanyoe maséng-maséng meunurot keurajeuen maséng-maséng. Demikian. Terima kasih sama-sama kita ucapkan kepada Abu atas penjelasan yang singkat, padat, dan jelas. Hadirin sekalian sidang jamaah pengajian Tastafi yang berada dalam rumah Allah Masjid Ileut, Kecamatan Bila, dan juga yang berada di rumah melalui siaran Radio Mutiara FM di 104,8 MHz. Untuk pertanyaan selanjutnya, mohon penjelasan dari Abu, apakah hukum orang yang memilih golput, golongan putih watée pemilu? Golput, Abu. Golput. Hana piléh saho watée pemilu. Yang kedua, hukum jual beli online. Apakah sah ataupun tidak? Yang ketiga, mohon penjelasan dari Abu, hukum musafir wanita tanpa mahram, walaupun untuk melaksanakan ibadah umrah. Terima kasih atas penjelasan dari Abu. Terima kasih. Pilkada, pemilu, pilkada, memilih pemimpin tingkat presiden, bupati, wali kota, gubernur, bupati, wali kota. Camat hana rôh, camat itunyok lé bupati. Na geupeurintah lé ureuëng mat nanggroe, presiden na geupeurintah rakyat untuk memilih agama. Agama geupeurintah cit geutanyoe geuyue piléh peumimpin. Hanjeuet saboh saat mantong nanggroe kosong daripada peumimpin, anco. Makanya, bak phon tapiléh geusyarat peumimpin beuadil. Pasék dudoe han rhot, han jatoh, han teruzlah nyoe dalam bahasa kitab. Pakon? Meunyoe deungon seubab pasék terpecat deungon sendirinya, siat, asai ka rayeuk ka pasék ureuëng. Ha? Ka le buet-buet nyang peubuet nyang meulanggar deungon syarak. Bat uban teruzlah dan tapiléh laén, kosong, hana peumimpin. Nyang keujeuet, peumimpin nyang dipiléh harus adil, seuteulah terpiléh pasék han terpecat. Jadi wajéb piléh peumimpin. Teuma meunyoe ka mumang, ho-ho nyang ta-eu hana béré, nyan bék rhot-rhot, bék peungaruh-peungaruh gob, uroe nyan taéh mantong hana bupeue sang. Karena ka mumang. Tapi bék mumang mandum. Meunyoe mumang mandum seupakat hana tapiléh, hana jadi hase enteuk. Kosong lom nanggroe tanyoe hana peumimpin. Nyang keudua, bunoe ka meuceukeut keudroe bah meubloe online. Lam kitab Matan Takrib, bloe na lhée macam lé, dua lé phon bék lhée. Tabloe beunda nyang deuh takalon. Boh ueng, plôk nyoe, nyoe, jeuem, nyan bai'u ainin musyahadatin. Jual beli barang yang dapat dilihat, nyang hana tawar-menawar. Sah. Keudua, barang nyang hana deuh, nyang keu ikheun online, teutapi tanyatakan sifat. Lôn bloe bak droeneuh saboh jeuem nyang lagée nyoe, hana lôn teupeue nan nyan. Warna peue warna? Manggis? Hom? 1 juta 500 yum jih. Trok iba barang takalon. Na cocok lagée sifeuet nyang tapeugah bunoe. Sah. Jadi, jual beli online na lam Matan Takrib. Teuma ideh kon online. Bai'u mausufin fi dhimmah. Bai'u ainin ghaibatin mausufin fi dhimmah. Menjual barang yang tidak dapat dilihat tapi dinyatakan sifat-sifat. Wanita musafir tanpa mahram hareuem walaupun untuk umrah. Tapi umrah wajéb jeuet. Sabe-sabe ureuëng inong, adakala haji wajéb. Teutapi haji kali keudua, umrah sunat nyoe hareuem. Hareuem jih na peungaroh, hanjeuet jamak kasar seumayang dalam peurantauan, dan meunyoe maté, maté dalam keuadaan maksiet. Masalah haji dan umrah, meunyoe seb syarat dan rukun sah, mabrur hal nyang teusöm. Lagée sah seumayang. Na sah seumayang, meunyoe seb syarat dan rukun sah, na makbul, na geuteurimong, rahsia Allah. Hana ék soe jaweueb. Haji meunan cit, umrah meunan cit. Seb syarat geukeureujakan, sah. Na mabrur, nyan han ék tajaweueb. Cuma tanda-tanda na geupeugah. Ya, trok tawoe u gampông na beda deungon yoh gohlom tajak. Ya, yoh gohlom tajak, jareueng-jareueng u meuseujid. Nyoe ka kayém taseumayang di meuseujid. Jareueng-jareueng takasih sayang keupada fakir miskin, yoh gohlom tajak, saleuem tapreh gob bi, hantom bak geutanyoe, óh tawoe ka na peurubahan. Nyan mungkin seubahagian daripada tanda-tanda mabrur. Nyan lam kitab Jawoe na peugah keu kitab Arab. Teubiet daripada batas kampông nyan ka mulai musafir. Cuma na cit ureuëng peugah batas keumukiman, na cit ureuëng peugah batas keucamatan. Itanyoe peungajian Tastafi nyoe tacok nyang batas keucamatan, karena sesuai deungon peungumuman lôn watée pengukuhan pengurus pusat di Samalanga, ureuëng inong nyang dalam batas keucamatan jeuet geujak hana didampingi oleh mahram untuk ikut pengajian. Tapi meunyoe u luwa keucamatan, bék. Nyoe hinoe berbeda geutanyoe deungon Sirul Mubtadi. Ureuëng Sirul Mubtadi di geudong hideh geupeugét peurayaan, i lam noe geuyue jak ureuëng. Ilôn han lôn tem. Nyan pih meunyoe tacok kecamatan, ya galak di saja. Karena batas terakhir nyan, nyang gét, kemukiman nyang sederhana, meunyoe gampông ubit that, ka keuh uroe nyan ka mupakat tacok kecamatan. Nyoe lam lingkungan kecamatan, ureueng inong jeuet geujak untuk jak ikot pengajian, walau hana didampingi oleh mahram. Demikian. Hadirin jamaah pengajian Tastafi rahimakumullah. Untuk selanjutnya, pertanyaan yang akan ditanyakan adalah, mohon penjelasan dari Abu, perbedaan antara musibah, cobaan, dan laknat. Perbedaan antara musibah, cobaan, dan laknat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, terkait dengan tauhid, mohon penjelasan tentang tauhid uluhiyah dan tauhid rububiyah. Tauhid uluhiyah dan tauhid rububiyah. Dan yang ketiga, Abu, mohon penjelasan tentang status hukum peugala tanoh yang menjadi kebiasaan dalam masyarakat geutanyoe. Terima kasih. Terima kasih. Musibah dan cobaan nyan rab-rab saban. Cuma meunyoe laknat nyang berlainan, laknat itu kutukan. Laknat kutukan daripada Allah, karena adanya pelanggaran. Meunyoe musibah, hana teuntée keupada ureuëng nyang peugét peulanggaran, teutapi seucara umum lagée tsunami. Maka antara musibah dan cobaan toe-toe, teutapi laknat nyan khusus keupada ureuëng nyang peugét peulanggaran. Teuntang masalah uluhiyah dan rububiyah, nyoe na saboh teuk asma wa sifat. Tauhid salasah kheun, tauhid lhée, nyoe ka diajarkan di IAIN. Nyang sumber jih adalah daripada Ibnu Taimiyah. Meunyoe ureuëng nyoe geupeureulée, kana dalam beuntuk satu tulisan, ban lhée nyan kana kupasan hinan teuntang uluhiyah, rububiyah, asma wa sifat. Ata nyan kon ata Ahlussunnah wal Jamaah. Karena penjelasan jih panyang bacut, jeuet teukirém atra nyang ka lheueh meutuléh, soe nyang peureulée teuk tinggai neukopi mantong. Huköm peugala. Peugala nyang ka ma'ruf bak geutanyoe, tamutang péng sijuta, tajok tanoh peuet aré bijéh, geumeu-ueh lé ureuëng po péng. Nyan kon lagée nyang geupeugah dalam kitab. Karena janji bunoe, meunyoe tapatéh haba kitab, u tupée kab han tateumeurasa. Meunyoe tapatéh haba kitab, asoe gala nyan han tateumeurasa jih. Tanoh nyan teutab bak droe ureuëng po tanoh sebagai wasiqah, teumpat keupeurcayaan, óh watée han ék geubayeue utang barô peubloe. Geucok péng pih dum kadar geupeu-utang. Seulama gohlom trok tanggoh utang, tanoh geumeu-ueh oleh ureuëng po tanoh. Meunyoe geumeu-ueh lé ureuëng po péng, nyan ka toe-toe keu riba. Cuma meunyoe tabeuet, na masalah geupeugah, meunyoe na idin jeuet. Tapi nyan payah tabeuet ilée. Ilôn hana lôn peugah malam nyoe. Lôn peugah payah beuet mantong. Yang jelas, meunyoe dalam kitab, rahnu itu, marhun itu adalah wasiqah untuk keupeurcayaan ureuëng po péng, óh saát hana ngon bayeue, peubloe tanoh, cok péng ubé nyang geupeu-utang. Keujadian dalam masyarakat seubaliknya. Teuma meunyoe na idin, mungkin rot idin nyan keuh. Nyan glah geutanyoe daripada unsur riba. Demikian. Terima kasih kami ucapkan kepada Abu. Untuk pertanyaan selanjutnya yang paling banyak masuk SMS, Abu, tentang wakaf. Tentang wakaf berkisar antara tukar guling harta wakaf, kemudian persoalan tentang menjual bekasan bangunan meunasah, umpama seng ketimbang brok bak pike. Menjual bekasan bangunan meunasah untuk dibangun yang baru. Nyan juga perihal tentang wakaf, Abu. Kemudian pertanyaan selanjutnya, mengapa kunut hanya terkhusus pada subuh dan salat witir? Mengapa kunut hanya terkhusus pada subuh dan salat witir? Terima kasih, Abu. Terima kasih. Tukar guling wakaf, nyoe dalam mazhab geutanyoe Syafi'i tidak boleh. Sesuatu nyang ka geuwakaf untuk saboh keumaslahatan, peue masjid, meunasah, pesantren dan sebagainya, hana istilah untuk tuka atau peubloe. Na dalam kitab I'anah, lampôh ka ipok lé krueng. Lampôh ka ipok lé krueng, wakaf keu meunasah, masjid atau pesantren, hanjeuet tacok manfaat lé. Na ureuëng geutem bloe, gobnyan ka lampôh peureulée anoe ngon batée, na beko. Nyan jeuet, tapi péng harôh bloe lampôh laén. Meunyoe kon lagée nyan han jeuet, seulama mantong na jeuet tacok manfaat. Barang bangunan masjid awai, seulama na mantong manfaat untuk bangunan di teumpat umum, teumpat umum seulaén masjid, meunasah. Seulaén meunasah, pesantren, gohlom jeuet peubloe. Barô jeuet peubloe bahan bangunan masjid lama, watée ka hana manfaat lé keucuali tatot atawa tapeubloe brok-brok. Meunyoe peubloe gét, mantong na pat pakék seucara gét. Meunyoe peubloe brok-brok, ka mengarah keupada brok lagée beusoe étnoe miseue nyan. Ka hana pat tapakék beusoe étnoe. Seng ka ruhueng-ruhueng. Meunyoe keu ureuëng teut bôi geubloe, keuneulheueh. Nyan jeuet peubloe. Meunyoe mantong na pat pakék, geuutamakan masjid. Nyoe masjid geutanyoe ka talheueh kayée. Na masjid lam gampông nyoe dari kayée mantong. Na pat pakék kayée beukas masjid nyoe, nyan jeuet peubloe, payah jok keudeh. Masjid hana nyang kayée, nyang na meulasah atawa pesantren, payah jok keunan. Saho han itong lé, nyan keuh barô jeuet peubloe. Maka ta istilah bunoe ka brok-brok. Meunyoe kunut pakon nyan hana ék lôn jaweueb, paleng ék tajaweueb kareuna meunan warit, kareuna banmandum tata cara ibadat geutanyoe teugantung keupada tata cara Nabi. Nabi geubaca kunut bak watée suboh dan bak watée witir, ka keu lagée nyan. Meunyoe watée seumayang laén na cit kunut nazilah. Ya, kunut nazilah, kareuna na peperangan, na musibah di nanggroe-nanggroe ureuëng Islam, walau kon nanggroe geutanyoe, geubaca kunut untuk geulakée bak Allah beuteuhindar geutanyoe daripada bala-bala. Sekian. Untuk pertanyaan selanjutnya, benarkah dahi Rasulullah itu hitam? Nah, pertanyaan, benarkah dahi Rasulullah itu hitam? Doh Rasulullah warna hitam. Untuk meyakinkan ureuëng mungkin, ya. Kemudian, bagaimana caranya seseorang yang ingin bertobat dari maksiat, misalnya dari sabu-sabu, sedangkan uang yang hasil dari sabu-sabu itu sudah dimakan ataupun sudah digunakan untuk keperluan yang lain? Kemudian yang ketiga, bagaimana hukum seorang perempuan yang melaksanakan jamak takhir sembahyang antara zuhur yang dibawa kepada asar? Kemudian, ketika tiba waktunya asar, tiba-tiba dia datang haid. Pertanyaannya, apakah salat zuhurnya wajib diqadha ataupun tidak? Terima kasih, Abu. Terima kasih. Masalah itam dho Rasulullah hana dalam riwayat. Hana dalam riwayat, hana meuteumeung riwayat dho Rasulullah itam. Karena watée geuceurita muka Nabi meucaya-caya lagée boh kuyun masak, bak Adam deh kan geupeugah bacut teuk, nyang na dho geuh itam, tapi hana. Nyang na secara umum kepada para sahabat geupeugah dho para sahabat itam karena geusujud di ateueh batée seuuem. Batée di Masjidil Haram, di Masjid Madinah, awai hana ubong. Geuro batée, batée nyan itot lé uroe kan, uroe sideh kan tutong sampai 50, 40 derajat. Simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Tanda-tanda para mereka itu sahabat ada bekasan sujud pada dahinya. Karena geusujud di ateueh batée seuuem, kon geupleu-pleu. Ya, ureuëng jinoe mungkin jipleu-pleu nak saban ngon ureuëng jéh. Hana geuyue peusaban, geupeugah karena ureuëng nyan le that geusujud ateueh batée seuuem, maka dho geuh itam. Bék jeuet keu susah geutanyoe sang-sang hana sah Islam geutanyoe meunyoe hana itam dho. Kemudian masalah taubat ureuëng sabu-sabu, sabu-sabu nyan peue atra ilée? Benda yang memabukkan, tapi tidak cair. Meunyoe cair, najis. Nyang ka phon kon hanjeuet laju. Meunyoe cair, najis, meunyoe najis, han sah peubloe. Sabu-sabu hana cair, tetapi memabukkan. Dalam Matan Takrib, hana peue kitab rayeuk-rayeuk itu. Matan Takrib mantong. Barang yang sah diperjualbelikan, kullu ainin tahirin mamlukin muntafa'in. Tiep-tiep benda yang suci. Sabu-sabu masuk. Meunyoe arak, phon kon laju, ka iteubiet, najis. Meunyoe sabu-sabu masuk. Mamlukin, milik. Nyan hinan sang ka meuganja phon. Karena ata nyan jibloe bak gob kan? Meunyoe ata nyan jibloe bak gob, lé ureuëng peubloe nyan pane? Meunyoe atra jibloe lom, han sah bloe, hana milék. Karena na nyang keulhée syarat jih muntafa'in bihi. Barang itu ada manfaat menurut pandangan agama. Tapi hana geutuléh habéh. Muntafa'in geutuléh di. Karena nyang marit nyan kitab, kitab adalah ureuëng ba agama, geutuléh nan uruf mukhatib, uruf ureuëng marit. Ureuëng ba agama marit, manfaat nyang geumaksud hinan adalah manfaat menurut pandangan agama. Hana manfaat, barang nyang hana manfaat han sah bloe. Jadi payah tatanyong, pane kah nyan atra lôn bloe bak Teungku Pulan? Ijih, jibloe bak ureuëng laén lom. Meuaneuk-aneuk aju. Bak teukeudi dari pabrik, di pabrik ata nyan. Nyoe na malée lôn bacut, na deungoe-deungoe di Keurukoh, digrebek pabrik nyan di gampông Paloh Lada. Nyan toe ngon gampông lôn, tapi lôn hana ideh lé. Ilôn u Teun Geulinggang, u Barôh jalan, Paloh Lada u Tonong jalan, ulée nyan simpang peuet Nisam Keurukoh. Ka trok u gampông lôn pabrik nyan. Tapeureulée dari pabrik nyan dipeuteubiet, óh trok dipeuteubiet ureuëng bloe phon, han sah bloe. Jipeubloe keu ureuëng keudua han sah bloe dan seterusnya. Péng ka le that, ka ibloe toko, imeukat, ibloe kapai-kapai meuteujih dum, péng nyang hana milék. Meunyoe jitusoe po payah pulang. Hana jitusoe po lé, malum dha'i' kheun barang yang tidak diketahui pemiliknya, kembalikan kepada Baitul Mal. Jadi, ureuëng sabu-sabu meunyoe peureulée geuneuk taubat, seluruh keukayaan gobnyan nyang dari jeunèh sabu-sabu seurahkan keu po ilée meunyoe na geuturi, meunyoe hana geuturi po, seurahkan keu Baitul Mal. Watée ka hana sapeue na lé gobnyan, jeuet geulakée lom bak Baitul Mal, hana peue-peue jih. Ka fakir, fakir miskin sapeue tan lé, jak bak ureuëng mat Baitul Mal peugah, "Ilôn modal similiar untuk lôn meukat." Ka lôn pulang meunoe keu Baitul Mal, 15 triliun miseue jih. Similiar jeuet cok pulang untuk modal meukat lom. Ya. Peue ureuëng inong meunoe? Pertanyaan meunoe. Peue tra saboh teuk? Ureuëng inong geujamak takhir seumayang leuhô keudeh lam watée asar, gohlom seumpat geuseumayang kamen. Nyan seumayang leuhô wajéb qadha. Seumayang asar, kareuna meunyoe na geuteumeung zameun nyang teukeudi geuseumayang seumpat, payah qadha cit. Nyang gét payah tajaweueb laju. Ureuëng inong geutakhé seumayang leuhô dalam seumayang asa, hana geuteumeung seumayang, ka trok mén, payah qadha bandua. Kareuna hana seulamat gobnyan. Barô pré ureuëng jamak takhé beugeuteumeung seumayang bandua dalam watée asar. Nyoe hana, ka na manék. Ya. Meunyoe trok watée asa hana geuteumeung zameun nyang lôt seumayang, trok mén nyan asa hana payah qadha, tapi leuhô payah qadha. Karena disyaratkan untuk beupré qadha beuseulamat seumayang nyan beugeuteumé bubuet dalam watée asar. Ternyata hana geuteumé bubuet. Nyan payah qadha karena ka lheueh lalu watée bunoe. Ya. Kan. Hadirin sekalian sidang jamaah pengajian Taskafi dan para pemirsa Radio Mutiara FM yang setia selalu dalam setiap program acara pengajian Taskafi. Pertanyaan selanjutnya, Abu, mohon penjelasan dari Abu tentang bunyi hadis, "Thalabul ilma faridatun ala kulli muslimin wal muslimat." Yang jadi pertanyaannya, kenapa Rasulullah tidak melafadzkan dengan kata-kata wajibatun, tapi lebih memilih kata-kata faridah? Rasulullah lebih memilih dengan kalimat faridah, bukan menggunakan kalimat wajibah. Kemudian, pertanyaan yang lain, bagaimana hukum membayar zakat padi yang dibayarkan dengan uang? Hukum membayar zakat padi yang dibayarkan dengan uang. Yang ketiga, Abu, mohon penjelasan perbedaan antara Kitabullah dengan suhuf-suhuf. Kitabullah dengan suhuf-suhuf. Suhuf. Terima kasih. Terima kasih. Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Pakon hana kheun wajibatun? Meunyoe geutanyoe beuet antara wajib dengan fardu, nyan muradif. Kata-kata le tapi satu makna. Zakat gaji jameun kon hana wajéb. Mungken kabupaten laén gohlom peureunah geupeugét seminar, kamoe di Bireuen mantong Abon Tanjongan, Bupati Mustafa Gelanggang ka peureunah peugét seminar teuntang masalah zakat gaji, hana iteumeung keu wajéb. Kareuna itanyoe mazhab Syafi'i na haul. Nam phom hol. Beujidong barang nyang ka trok nisab sithon bék iyuek-iyuek. Boh méuh, boh péng. 32 manyam méuh. Adakala péng seunilai 32 manyam méuh, beujiduek sithon bék iyuek-iyuek mubacut, barô wajéb keunong zakeuet. Na ureuëng nyang gaji dum nan le hana geucok-cok sithon. Biasa meunyoe gaji payah cok, keucuali atra korupsi. Hai atra korupsi kah, atra tasiblah, atra gob, hana cok-cok nyan tamon dan hinan. Hana wajéb zakeuet cit, karena korupsi hana milék, atra gob. Atra gob, atra amanah lé presiden, bak gubernur, bak pemerintah iyup nyan diyue bagi keu rakyat. Hana geujok, hana geubagi, ureuëng khianat, hana milék nyan atra gob. Jadi, zakeuet gaji geubayar ngon péng, adak ngon méuh pih hana wajéb. Keucuali gaji nyan jiduek seuharga 32 manyam méuh trok sithon, hana iyuek-iyuek. Beda kitab deungon suhuf. Meunyoe kitab, meususon lagée Al-Qur'an. Meunyoe suhuf lagée fotokopi, siôn-ôn meunan. Jameun mungken hana ôn, karena hana keureutah. Bak-bak peuleupeuk kurma meutuléh. Ya, bak-bak papeuen meutuléh loh, loh geukheun. Na istilah cit loh. Ya. Wa akhadzal alwaha, kana watée geuwoe Nabi Musa, geubeungéh, beungéh keu Nabi Harun, geucok loh. Nyan hinan meusurat kalam-kalam Allah, geurhom lé beungéh, karena umat ka iseumah aneuëk leumo. Ya, demikian. Sesi terakhir dari serangkaian pertanyaan yang akan kami bacakan. Untuk yang pertama, apakah boleh Teungku Dayah geudong keu wali hakim dalam pernikahan? Apakah boleh Teungku Dayah geudong keu wali hakim dalam pernikahan? Kemudian pertanyaan yang kedua, bagaimana hukumnya orang tua yang fasik mewakilahkan untuk menikahkan anaknya? Bagaimana hukumnya orang tua yang fasik mewakilahkan untuk menikahkan anaknya? Pertanyaan yang terakhir, Abu. Bagaimana hukumnya sengaja membacakan ayat tilawah dalam salat dengan tujuan dilakukan sujud tilawah? Hukum sengaja membacakan ayat tilawah dalam salat dengan tujuan dilakukan sujud tilawah. Terima kasih. Terima kasih. Yang geumaksud dengan wali hakim, hakim jadi wali. Nyan paih that. Paih that. Yang geumaksud dengan wali hakim, hakim jadi wali. Karena hana wali nasab. Tabalek tanyong, Teungku Dayah nyan nyoe hakim. Meunyoe jaweueb kon, hanjeuet keu wali. Oh, na saboh surah teuk, Tahkim. Tahkim barô jeuet meunyoe hana wali hakim. Adakala na wali hakim dipajoh péng ateueh nama dong wali nyang memberatkan calon suami. Suami meunyoe nyan inong lagée nyan dhiet sijuta péng geujeuet peuteubiet asai rhot keu gobnyan. Sidroe calon linto teuk meunyoe 50 ribée, meunyoe ka 100 han ék lé. Nyan kualitas masing-masing, kesanggupan masing-masing. Hanjeuet takoh reupang. Nyan ingat, tahkim pada nikah hanjeuet meunyoe na wali hakim. Barô jeuet hana wali hakim, adakala na han item pih nikah, baru item jilakée péng nyang memberatkan calon linto. Dara barô hana teubiet péng, calon linto. Dan tahkim, geutanyoe ka terbiasa pada urusan nikah. Sebenarnya, pat laén dum terjadi, tapi hantom takheun tahkim. Meuninggai ureuëng chik, tajak eu teungku nyang seumeubeuet di gampông atau teungku imum tayue peurae harta. Tahkim nyan, tahkim di bidang harta, yue peurae bak gobnyan siat. Teutapi hana syarat lagée bunoe. Jeuet nyan, hana geusyarat bék na KUA baru jeuet tahkim bak peurae, nyan hana. Bebas. Ureuëng tuha pasék jeuet geuwakilah nikah bak ureuëng laén, talop rot undang-undang wakilah. Undang-undang wakilah, buet nyang sah tapeubuet keudroe, jeuet tawaki bak ureuëng laén. Meunyoe ureuëng chik ka pasék, meunyoe geuneuk peunikah keudroe ka han jeuet. Meunyoe han jeuet, han jeuet wakilah keupada ureuëng laén. Na solusi, peutaubat. Wali nyang ka pasék geupeutaubat, ka geutem meungaku untuk taubat, jeuet peunikah jeuem nyan laju, kon uroe, jeuem. Muphom kan? Kon geulôb lam jeuem. Poh padum geutaubat, lewat siminét ka jeuet peunikah laju. Makna taubat peue? Meunyoe teungoh geukeurija buet nyang mengakibatkan gobnyan pasék, beugeutinggai. Óh lheueh ka geutinggai, meunyeusal. Óh lheueh nyan cita-cita tidak mengulangi lagi. Berlainan meunyoe saksi, saksi lheueh taubat sithon. Payah tayue lum-lum pakai intel, ka ridong seumayang. Peue na geujak bak lapak judi mantong, peue na geujak bak PKS peue PSK roh. Bék meubalek kheun beungéh gob tu. PSK, nyoe, pekerja seks komersial. Sengaja baca ayat tilawah untuk sujud tilawah. Peue hareuem peue makruh? Nyang ka teuntée han jeuet lé, makruh? Makruh. Han jeuet. Keubeutulan ban tabaca ayat ka trok bak ayat nyang sunat sujud, nyan tasujud laju. Meunyoe tareuncana peue lom tapeugah pengumuman, nyoe suboh nyoe tabaca peue? Iqra. Na wasjud waqtarib, waqtarib nyoe teuk tasujud syukur, sujud tilawah. Han jeuet. Hadirin sidang jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah, tibalah kita pada akhir dari pengajian kita pada malam yang berbahagia ini. Hanya waktulah yang memisahkan kita di tengah-tengah kita lazatnya dalam mendalami ilmu agama yang menjadi perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya, kita meminta kepada Abu untuk memimpin pembacaan doa agar acara kita pada malam yang berbahagia ini diridhai dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya selaku protokol mohon diri dari hadapan hadirin sekalian. Mohon maaf atas segala kesalahan dan kekurangan. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayatullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bak Teungku ribée doa. Baik, kita sama-sama akan mendengar pembacaan doa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا، واختم بالصالحات أعمالنا، وتوفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين، واغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمن له حق علينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم استجب دعاءنا، فاشف مرضانا، وارحم أمواتنا. اللهم اختم لنا يا الله بحسن الخاتمة، ولا تختم علينا يا مولانا بسوء الخاتمة. اللهم سهل أمورنا وحصل مقاصدنا واقض حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اجعلنا من أهل السنة والجماعة، ولا تجعلنا من أهل البدعة والضلالة. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. يا ربي صل عليه وسلم. Baik, rekan semuanya, dengan berakhirnya doa, maka berakhirlah siaran langsung pada malam hari ini, yaitu pengajian Tastafi yang disampaikan oleh Abu Mudi yang bertempat di Masjid At-Taqwa.